Sangrong salo Ambasani Assam Agartala thang Laisu Lahani Bet Bagan amchaio kaisa truck container malkhung bisingo Ambasa thanani police 466 kg sidi kwran romkha. Rommani o sidi kwranno Ambasa thanao tubukha police. Sidi kwran twijak truck container malkhungno khobwi driver tei handyman no bo Ambasa thanani police romwi tubukha. Container malkhungni number wngkha NL01Q68898. Sidi kwran rommani thaio sogwikha Ambasa hangkor naikolphang police akikar Suman Mojumdar tei Ambasa thanani OC Anupam Das no khobwi police TSR bodolok. Koktwmao sawi mankha Tripura hasteni obohai salbrumno choyawi podrepod phekjaknai chamung nungmung bai koboljak hasteni sikla siklirok. Obo bai belai kheno uanalaijak amchaio buma bupha takhuk bukhukrok. Hasteni rwng swrwng sinai nuknai hwnjaknairokbo jora tongsani swkangwi phaiya khe simlangni thapla wngnai thinangni bekereng hwnjaknai sikla siklirok. Chini koktwmani bisingtwi joto lukurokno kobokmung yapharo. O tongmungno jora tongsani dati mwthak maya hwnkhe thinangni lama belai kirima singsa wngnai hwnwi uanalaijak sinai nuknai lukurok. Bureau Report, Kokpin. সকালবেলা আগের যে মানে যে শিডিউল যে টাইমের যেভাবে আমরা ভেহিকেল চেকিং করি বেত বাগানে, বেত বাগানে ভেহিকেল চেকিং করার সময় এই NL01Q6898 truck container আমরা আটক করি। আটক করার পর আমরা সার্চ করি। সার্চ করার পর ড্রাইভার বাইকে যাইতেছিল, ড্রাইভারকে আমরা ডিটেইন করছি দুইজন, তো বাইরের এই ড্রাইভার এবং যে গাড়িটি আটক করা হয়েছিল সেই গাড়িতে আমরা সার্চ করে অনেক প্রচুর পরিমাণে গাঁজা উদ্ধার হয়। আচ্ছা, এটা কোন থানার ইয়েতে সহযোগিতা আপনার? এটা আমরা আমবাসা থানার আন্ডারে। আচ্ছা। লগে সিআরপিএফ তো পরে আসছে, পরে খবর পেয়ে আসছে।